Kaya, Ini terus pa rin. at open na ni Bebe. Ito, nuebe. Swerte naman nun. Good. Good. Open that. Oh, 5 lupit na good. 4 ka lang daw. Yun, 9 ah. Ah! Okay tayo. Bakit? 9 ka, di ba? 8 lang. Gusto ka lang 9 ka. Mga pala. Buti. Nag-good ka ba? Nag-good ka, dapat talo ka eh. Sabi pala, ikaw. Nagod ka ba? Hindi. Kaya, Dos. 150. Umandaan, Dos yun. pwede? Ha? Umandaan? Sige. Ay mo. Balik pa naman. Good. Isa pa. Open ang good. Sais. Shitty bangka. Aray. Kabig na. Maybe. Aray ko. Okay, bigay na. Oh, 20. 500. Sarap pumaldo. Kaya, 4. Dos. gitna. Isa. Isa. Isa lahat ah. Lapit. 9. Uy, 7. Talo tayo dun. Talo. Yun. 4 lang tayo. Ikano yan? 4. 2. Bayad lang ah. Sandaan lang muna. Sandaan. Kaya, 4. Dos. Aray ko. Ayun, maybe. naubusan. Maybe sana. Kata. Ikaw. Isa. Isa. Good na ako. Open good. 7. Dali ka. Okay lang, 100 lang naman eh. Uy. So. So. Dos. 2 yan. Sandaan lang muna tayo. Uy, nako. Big. Kaya, sarap. 4. 4 yan. Sandaan pa rin. 100. Good. Good. Open. 8. 5 mo. 5. Uy, 8 din. Talo ah.
Send lang oh. Panalong 4. 1, 2, 3, 4. Dos. 4 pa rin yan. Dos naman, dos. Yun. Good. Sapat rin. Open. 7. Kutso mo. Ay, 7. Siyete. Tabla. Tabla. Tabla ang magkabilang gilid. Cut na to? Oh, nakat na yan. Kano tayo dyan? Dos. 2 piso. Dos. Maybe ka agad yun. Pwede. Isa pa. Double pay ba traya? Double pay pag tryo. Okay. Malala. Nawala. 4. Panalo pa ang 4. 3 lang oh. Ikaw. Good, man. Hindi mo mapakita mo. Sarado. 200. 100. Kaya 200. 200. Marami na. Okay. Bibi? Ikaw. Good. Ikaw. Open good. 6. Tabla tayo. Uy. 5. Talo. Okay. Maybe pa yun. Magkano yan? Kuya. Laki ng numero no. 150? Mga barahan ng ano. Malabo ang panahon. Preso. Laban. Good na ta. Open. Okay. So, ang galing yun ah. 8. 8. 5 lang. Alas. Aray mo. 4. Talo to. Kano yan? 200. 200. 300 lang. Tando. Paldo sila. Dos pa yun. Dos. Dos pa yun. Dos. 2, 2, 4. Dos. Dos pa. Uy. Sarap to. Ikaw. Isa. Isa. Nako. Cut. Ikaw. Good na. Open. 5. 5. 7. Yun. 7. Gusto na naman. Stand dito. Talo dalawa. Talo to. Talo to. Oh, ha? Tres. 5. Oo. Dos pa rin. 2, 3.
Good. Good. Isa pa. Open ang good. 8. 8, 6. 7 lang. Good. Aray mo. 8. Aray mo. Sarado ba naman? 20. 5. 2. Tres lang. 3. Yun. Kaya, Dos. Ayan. 4 lang. ganyan. 4. 400. Sige. Hindi mo lang. Oh, final. Yan na yan. Susuklihan ko na yan. Kala ko. Oh, Pwede naman. Pwede na pala yun. 3. Na final. Okay.